bagian karyaku. Kau celah kami generasi goblok, membuat seleramu anjlok. Kau pikir karyaku itu sampah, pembodohan begitu kawinan. Ku tak akan peduli katamu, masih banyak orang yang mendukungku. Caci maki takkan membuatku menyerah karena masih banyak yang suka. Yang penting bisa slow-mo, kalau Queens masa lalu. Yang penting bisa slow-mo, slow-mo bagian karyaku. Kuproy bagian karyaku, slow-mo bagian karyaku. Hey, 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 hey. Ya! Gilo sepeda ni, stang bengkang, rem dak katek. Jadilah, oi, daripada bejalan kaki pecah betis. Kau lemak dibonceng. Yo, gek gantian. Aduh. Aduh, Mas. Biso dak, CS? Sorry, yo, masih adaptasi aku ni. Banyak apo pesenan kito ni? Dikit. Star. Sudah lah, mengatur ininyo nah, bagian depan ini nah. Sudah, sudah. Oke, sudah dah. Oh, ya, sip, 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 sip. Ya. Woi, jingok ketua kito. Iyo, eh. Semenjak genjatan senjata samo budak jamet, cak murung sepanjangan. Iyo, eh. Ngapo kamu ni? Idak, wah, idak, wah. Ngapo ketua kito tu? Caknyo kalah main slot. Basing be kamu ni. Ketua kito tu sholat limo waktu, madai main slot. Cepet dikit, Mas. Ya sudah, aku ngebut Tina, oi. Panik gak? Panik gak? Panik lah, masa enggak? Woi, kamu sengaja nak nomor kami, eh? Kau ni, Mas, ngebut nian bersepeda. Kau itu yang nyuruh ngebut. Siapa kamu ni? Nak ngapo kau? Kamu kira kami takut? Sini, mari sini. Ya Allah, tekeme. Ya. Budak jamet samo catur nak bebala. Ketahuan dak, eh? Cak hebat nian. Melawan apo kamu? Lagi dulu, lagi dulu. Wo, kito laju tempat lain be. Gek dulu kamu ni. Ya sudah, lewatlah. Lain kali hati-hati bersepeda. Kami be kamu. Mas, gek yang komisi bentar ni. Dak jadi bebala, dak seru. Ngapo kau nyengok-nyengok? Maling aku be. Wah, ngapo dak kito sepike be budak tadi? Kamu ni, kito ni kan lagi fase damai. Kamu galak diusir dari kampung, ha? Ya sudah, lemak kamu lanjutilah etok kamu. Ayo kita main etok. Ayo. Pal pale, pal pale. Lajulah kamu be lah. Nak ke mano? Mama aku nyari. Hah, anak mama. Weh. Nah, ngapo cak enteng sepeda ini? Cil. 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 Mano Cil tadi? Wo, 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 tolong, Wo. Oh, ado apo ini, Wo? Apo lo jugo ngecil ini, Ucil, Mas? Iyo, siapo nganunyo? Dak tau aku tadi, dio la tekapar be di jalan, dak pacak ngomong. Sudah, sudah, agek aku bener. Sudah, ngomonglah. Ah, kau ni. Gilo, Pak Wo, untung dak keno. Yang penting kau bisa ngomong, kan? Iyo. Kau ngapo pacak bengep mak ini? Dak tau, Pak Wo. Tadi pas aku dibonceng, ditarik, Wo. Terus tu digebuki aku. Siapo ngebuki kau? Samar-samar aku jingoknyo. Tapi yang jelas make baju catur, Wo. Ai, berani nian mereka. Percuma bae kito buat perjanjian damai. Ai, langsung kito serang bae budak itu. Tunggu dulu. Kau yakin itu budak catur, Cil? Iyo, Wo. Demi Allah, aku nyingok nian. Ai, ngampuk. Bae kito balas sekarang. Agek dulu, jangan gegabah. Agek aku temui ketuonyo, kamu tunggu sini. Obati Ucil tu. Tapi ketuo. Ah! Kamu galak aku diusir dari kampung ini, ah? Ah, Ibal. Misi, Kak, eh. Maaf ganggu, numpang ngamen. Tiap hari kito chatting, malemnyo kito calling. Baper sampe salting, tapi kamu malah ghosting. Welot, Kak, welot, welot, neng ghosting, neng ghosting, ghosting, neng ghosting. Kau ni bikin ringam, eh. Pergi kau. Sabar, Kak, aku lah nyanyi. Lah nak kamu usir pulo, kasih duit dulu apo? Nah, nah, ambil lah. Nyau, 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 nyau. Nah, cak itu. Aku pergi, Kak. Wai, wai, mau ibu nak marah bae, oh. Ai, dak pacak ini. Aku harus nemui dio. Feby, Aa pergi dulu. Nak kemano kau, Ak? Ado urusan yang nak kuselesaike. Yo, Ak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barulah aku nak ke markas kau. Malah ketemu di sini. Emang ado urusan apo kau nak markas kami? Dak usah cak-cak dak tau. Kito ni sudah ado perjanjian. Tapi ngapo kau langgar? Kami langgar? Apo maksud kau? Idak paham aku. Pacak nian. Bukannyo kau yang ngelantakke sikok budak aku. Sampe-sampe temengot rainyo gara-gara budak kau. Jangan basi ngomong. Mano buktinyo? Kau nak bukti? Ini apo? Eh, apo dio tu? Maksud aku ini. Kato dio, budak ngebukinyo pake baju catur. Tapi budak aku dak bakal ngelakuke itu. Yang punyo motif itu yo budak kau. Jadi sekarang kau nak ngapo? Nak nyerang kami? Kau pikir aku loloh? Aku masih mikiri perjanjian kito. Tapi darah harus dibayar dengan darah. Aku paham. Biarlah aku yang menanggungnyo. Tapi, jangan kau ganggu budak aku. Bagus, kau paham. Siap-siaplah. Sudah, Madon, jadilah. Ngapo ado sini kau, Baby? Dio lah rengkok, Ak. Sudah cukup bales dendemnyo. Ngapo kau laju belai dio? Tolong, Ak. Cukup. Madon. Kenapa kita seperti ini? Padahal kita banyak persamaan. Kita sama-sama berkarya di TikTok. Kita sama-sama dicaci, dihujat netizen. Tapi karya kito masih banyak penikmatnyo. Ini bukan zaman saling bersaing, Don. Ini zaman saling kolaborasi. Aku pengen bekawan dengan kau. Ini apo, Baby? Jadi ini maksud kau ngajak aku bekawan? Don, aku ni tulus, Don. Banyak ngomong kau. Sudah. Ak, cukup, Ak. Ibu. Baby, balik, Baby. Ibu. Kau dak pantas balik dengan aku. Tapi. Tanya hatimu, tanya. Kau ni main HP be, dak sekolah apo kau? Ibu ni, kami ni lebor kan lah selesai ulangan. Oh iyo yo, Ibu lupo. Ibu, kito kapan liburan? Ira pengen lah jalan-jalan ke pantai, ke bukit-bukit, dan ke danau mencari ikan selontok. Sabar nak yo, kito lagi masa cak ini, belum boleh kito keluar kota. Ira main di rumah dulu yo. Kan banyak mainan Ira, nak nonton, nak main game online, lajulah Ibu bolehke. Ah, Ibu, lelet. Mano kuota cepet abis pulo, pasangke apo wifi. Kan nilai-nilai sekolah Ira bagus-bagus. Iyo, iyo, Ibu pasangke. Nian, Bu, eh? Iyo, Nak. Kalu biso hari ni lah kito pasang. Yeay! Nonton YouTube, main game, nonton YouTube, main game, nonton YouTube, main game. Oke. Lah kelar galo apo, Dek? Sudah galo, Bu. Oh, ya sudah, makasih yo. Yo, samo-samo, Bu. Kalu ado kendala, hubungi be lewat aplikasi My IndiHome. Kalu dak, hubungi aku jadi. Oh, ya sudah, makasih yo. Yo, aku pergi dulu, Bu, eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai, lapang eh, wifi baru. Iyo, Mang, alhamdulillah lah, untuk nyenengi anak. Apo bae syaratnyo? Yang pertamo duit, terus nyiapi data KTP, yo dan lain-lain lah. Nah, lupo eh. Aku nak ngambek KTP rumah Pak RT. Sudah dulu yo eh. Yo, Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Nah, Mang Aing, apo kabar? Alhamdulillah, Pak RT, sehat, Pak RT. Baguslah, eh. Aku nak nanyo KTP aku, sudah selesai, Pak RT? Oh, KTP Mang Aing. Sudah lah, kuurus ini, Mang. Maaf, Pak RT, eh. Nak jingok dulu. Iyo, jingoklah. Oh, oke. Terima kasih, Pak RT. Ah, nak diajak jugo Pak RT. Ya sudahlah. Ya, Pak RT. Ai, dak usah lah, Mang Aing. Memanglah tugas kami ngurus KTP warga ni. Sudah, kalu cak itu. Nak bawa balik lagi, Pak RT. Biarlah ku terimo be lah, Mang Aing. Kamu lah susah-susah bawa. Masih galak jugo, Pak RT. Terima kasih, Pak RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Be, 50.000 ni. Noh, ngapo cak ini? Ya wah, 2.000 Mang Aing ni. Ai, katek agok nian ngolah ke aku. Ya sudahlah. Sip, sip. Iyo, Pak RT. Siap, Pak RT. Nah, mano si Nopal? Ngapo kau dewekan? Lah, Pak RT lupo apo? Nopal kan la izin. Dio tu panen nanas di dusun, depan mertuonyo sano. Oh, iyo, eh. Ai, lupo aku, oleh banyak gawean ini. Gawe banyak, awak banyak tiduk je. Lah, ngomong apo kau tadi? Dak, Pak RT, Pak RT belagak dah, Pak RT. Belagak nian. Ya sudah, cak mano? Kampung kito aman apo? Aman terkendali, Pak RT. Yang nganggur-nganggur, yang begawe-begawe, pokoknyo galo-galo ado gawe. Nah, aman terkendali. Rombongan Jamet samo Catu cak mano? Masih apo bebala? Mambu-mambunyo kemaren tu nak bebala, Pak RT. Tapi dak jadi, batal caknyo. Jadi aman terkendali sampe sekarang. Oh, ya sudah. Tapi kau harus tetep awasi, jangan sampe lengah. Siap, Godek. Nah, kurang ajar kau ni. Siap, Bebok. Nah, masih. Pak RT ganteng, belagak. Nah, cak itu dikit. Bagus, bagus, bagus. Alangkah dak jelasnyo budak itu. Joget-joget dak tuan. Woi, Dan. Nyingok apo kau tawo-tawo dewek? Itu nah, budak-budak rambut panjang-panjang itu. Joget-joget. Asli. Dak keruan nian. Dak jelas nian, eh. Itu tu, budak nak ngecor rumah sebelah, caknyo, Dot. Budak mak itu kan? Iyo. Busam-busam galo rai. Oh, kuli tu, eh? Wah, budak kuli pula. Bukannyo begawe. Malah joget-joget. Ya, dak jelas ni budak tu. Hei. Kau ini kaget tau. Wah, kaget juga laju kan? Ya, kamu duo ni. Waya-waya cak itu bae tekejut. Woi, sini dulu kau, Sulan. Ngap? Aku dari semalam ni, badan aku cak kaku-kaku itu nah. Cak lamo dak senam. Eh, kau rawangi aku senam, eh? Iyo. Eh, senam apo, oi? Biaso doh, senam biar sehat. Sini dulu. Ai, dak, dak, dak. Senam dak bebaju itu kan, ai, buat malu. Iyo, Dot, ayo melok be, oh. Kito ngatoi budak joget-joget dak jelas itu. Kito nak joget dak jelas pulo. Eh, dak, dak, dak ado aku. Kau cak mano, nak melok dak? Segala lan, dilolonyo kau, makan olokan tu, Cang. Iyo, eh, bener jugo. Ajulah kau ngolok aku, eh. Gila kau, ajulah. Kamu berdua dak galak jadi? Dak galak kami. Oke, men cak itu, eh. Payah kamu berdua kan. Nah, aduh, lari. Lari galo budak lantak dio. Lari galo. Lan, kau jengok, Lan. Lari galo, Lan, budak, Lan. Lan. Nah. Mano Fadlan tadi? Ya Allah. Lah dibawa bae dengan Ari. Ui, dah buat malu nian budak ini. Ah, katek gawe nian, ui. Aku besumpah seumur hidup aku idak bakal galak gawe cak budak duo ini. Musik! Jangan lupa bismillah, kawan di sini. Mana ayam? Pedes. Woi, woi, woi. Duki tu kena serang wong. Hah? Kau dari mano, Dip? Kau ni, Dip? Aku tadi ke rumahnyo, badannyo remuk galo. Tapi dio lagi istirahat sekarang. Memang siapo yang nyerang dio, Dip? Dak tau, pas kutanyo, katonyo kecelakaan. Tapi aku curiga, lukonyo tu beda, cak habis kena gocong wong. Kalu kau emang yakin dio diserang, siapo yang berani nyerang dio? Buyan kau ni. Lah tu budak jamet tu ado dendam samo kito. Tapi kalu emang cak itu, eh, ngapo ketua kito dak ngomong jujur be samo kito? Mungkin dio lagi naati perjanjian. Tapi apo kamu tega setelah ketua kito bengkok galo badannyo? Sudah, begitu serang budak jamet. Apo dio budak ini? Bejalan lambat nian. Huh, ado-ado be gaya budak zaman sekarang. Cerah sekali hari ini untuk menjual sayur. Mang, sayur ini berapo, Mang? Ini 700 yang ini. Ya Allah, lah mahal ye sekarang ye. Kemarin masih 5.000, Mang. Kalu yang ini? Ini 10.000, beda ini. Astagfirullahaladzim, Mang. Alangke mahal kamu ni bejualan. Nak naik haji apo kamu, Mang? Hargo lamo bae, Mang. Ui, dari sanonyo tu lah aku ni ngambek mak ini hargonyo. Ai, dak galak aku, Mang. Pokoknyo aku ngembek duo ikok ini nah. Ye. Ini dio duitnyo. Ai, dak pacak nian lah. Kecik nian aku ngambek ontong mencak. Ya, pokoknyo kecik nian. Oh ya Allah, Mang. Ye, kamu nak tau, aku ni lah yang ngenjuk tau wong sini untuk belanja di kamu. Ku kongkon mereka. Jadi enjuk lah aku ni, eh. Nah, nah. Ya sudah. Ambek lah. Nah, mak itu. Makasih, Mang, eh. Aku belanja sini lagi, eh. Yo. Samo-samo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Budak ini dak sudah lagi bejalan. Oi, dah. Astagfirullahalazim. Pening nian palak aku. Dah, balik be aku. Jadilah dulu cak ini terus. Capek. Oh iyo, eh. Dah. Lager jugo samo budak itu memang. Iyo, itulah tu. Hah? Woi, itu lah budak jamin tu. Nah, nak ke mano kau? Kami nak balas dendam. Bukannyo kito lah damai, eh? Damai-damai, kamu ngebuki ketua kami. Ampun lah, aku dak tahu apa-apa. Bacot, Ina ngentak, eh. Baby, jepit kuku mano, Baby? Dak tahu aku. Kau masih nangisi budak catur itu, Baby? Dio tu musuh Aak, Baby. Pokoknyo, Aak dak mau tahu, kau jangan pacaran samo dio. Dio tu baek, Aak. Dio tahan ngorbanke diri dio biar perjanjian kalian tetep terjago tanpa ngebalas kalian sedikit pun. Kau tu idak ngerti apo-apo, Baby. Sudahlah, mano jepit kuku? Hah, kau ni mikiri kawan kau be, dak pernah nian nak mikiri perasaan aku. Lemak aku belari be. Woi, kau nak ke mano, Baby? Kau jangan pergi kau. Aduh. Kalau kamu nak balas dendam, kami tunggu di kampung sebelah. Besok jam 2. Faisal. Woh, ngapo cak gelisah nian? Si Pebi kemano, eh? Dari tadi belum balek. Ado pirasat dak lemak aku ni. Gek dio balek. Tunggu be, Bo. Awas! Siapo nembak itu? Dio dulu ado suratnyo. Kami tantang kamu seluruh budak jamet cabang Kuto di lapangan kampung sebelah jam 2 siang. Wassalam. Bertanda, Iqbal, ketua catur cabang Musi 4. Apo? Mereka nantang kito, Ketua? Huh, Pebi. Mereka nyulik Pebi, Ketua. Kita harus terimo tantangan mereka. ini omongan kau. Kamu lah siap? Oke, datanglah. Kami dak bakal kalah. Padahal aku lah bekorban. Namun kali ini, perang harus terjadi. Ayo kita kalahkan mereka. Jamet! Catur! Iya! Laju! Keluarkan senjata rahasia kita! Manolah si Elko ni, eh? Nah, ini dio, ye. Kau ado di sini kau, eh. Bukan ado banyu kau, eh. Balik, balik, balik. Balik, balik, balik. Mang Aing. Ngapo, Bah? Budak jamet samo budak catur bebala di kampung sebelah. Nian apo? Nian lah. Nah, sudah, Mang lapor Pak RT dulu. Maaf, Pak RT, aku jalan dulu, eh. Iyo, jalanlah, tapi jangan jauh-jauh, eh. Sinilah, Pak RT. Jangan banyak mikir, Pak RT. Pak RT, ado budak jamet catur bebala di kampung sebelah. Astagfirullah, payo, Mang, payo. Payo. Di mano aku ini? Lepaske aku, Faisal! Mantep-manteplah di sini, Feby. Jadi selamo ini kau nilah dalangnyo, Faisal? Iyo, memang aku. Awas! Kau kasih tahu Mang Aing. Ya. Kenapo kau lakuke ini? Padahal Ramadan baek dengan kau. Dio baek. Uji kau dio baek. Dio tahan ngeluarke aku. Waya-waya rambut aku dipotong oleh budak catur. Tapi kan rambut kau lah panjang. Kau biso gabung lagi. Panjang uji kau. Ini apo? Beh, bondas. Kemaren aku bemohon-mohon melok gabung lagi. Tapi apo? Diusirnyo. Pala aku lah botak, nganggur, dak pacak melok begawe borongan. Dio mano tau, Feby. Jadi, kau pengen mereka diusir dari kampung ini? Itu kau tahu. Setelah mereka diusir dari kampung ini, aku bakal bikin grup jamet baru. Wah! Hari ni kito selesaike. Setelah itu, kau balikke adik aku secara utuh. Hah? Adik kau? Jangan ecek-ecek dak tau. Kau kan yang bikin surat tantangan samo nyulik Pebi. Surat tantangan? Bukannyo kau yang banyak ngabiske rombongan aku? Terus aku nyulik Pebi? Jangan fitnah kau. Banyak ngomong kau. Stop! Pebi! Kenapo kau ado di sini? A, sebenarnyo kamu tu diadu domba oleh Faisal. Dio pengen kamu diusir dari kampung ini. Faisal? Dio yang nyulik kau, Pebi? Iyo, A. Kau idak apo-apo, Pebi? Iyo, A. Akhirnyo aku ketahuan jugo. Selama ini, kau dalangnya. Kenapa kau melakukan ini, Faisal? Aku adalah orang baik yang tersakiti. Kurang baik apo lagi aku, Don? Aku selalu sigap ketika kau nyuruh. Kau lapar, aku nyiapi makan. Kau sakit, aku ngerewangi kau ke puskesmas. Tapi apo? Ketika rambut aku dipotong, kau buang aku cak itu be. Iyo, aku salah. Aku minta maaf. Tapi, kenapa kau melibatkan keluargaku? Minta maaf? Sudah terlambat. Sekarang Pak RT samo Hansip lagi menuju ke sini. Dan kalian bakal diusir dari kampung ini. Caknyo, kau ni dak pacak diomongi lewat omongan. Hebat jugo kau pacak ngalahke rombongan aku. Aku bukan Faisal yang dulu. Round one. Fight! Don, jangan pukul aku, Don. Mabal, mabal. Madon, cepet, Don, jangan lamo-lamo. Ai, katek apo-apo di sini. Mano budaknyo? Ai, tekiok kito. Tekacip kito, Pak RT. Aku tekencing. Yang penting bisa slow mo. Kalau cringe masa lalu. Yang penting joget kuproy, kuproy bagian karyaku. Kau komen videoku tak jelas, kau anggap aku orang yang tak waras. Kau bilang kontenku itu norak, membuat maluin emak bapak. Kau cela kami generasi goblok, membuat seleramu anjlok. Kau pikir karyaku itu sampah, pembodohan begitu kawinan. Ku tak akan peduli. Kembalilah mengaduk semen bersama kami. Masih banyak yang suka. Yang penting bisa slow mo. Kalau cringe masa lalu. Yang penting joget kubro. Hate comment, I don't think so. Yang penting bisa slow mo. Slow mo bagian karyaku. Yang penting bisa slow mo. Kalau cringe masa lalu. Yang penting joget kubro. Hate comment, I don't think so. Yang penting bisa slow mo. Slow mo bagian karyaku. Kubro bagian karyaku. Slow mo bagian karyaku. Hey, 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 hey. Kau komen videoku tak jelas. Kau anggap aku orang yang tak waras. Kau bilang kontenku itu norak, membuat maluin emak bapak. Kau cela kami generasi goblok, membuat seleramu anjlok. Kau pikir karyaku itu sampah, pembodohan begitu kawinan. Ku tak akan peduli katamu, masih banyak orang yang mendukungku. Caci maki takkan membuatku menyerah karena masih banyak yang suka. Yang penting bisa slow mo. Kalau cringe masa lalu. Yang penting joget kubro. Hate comment, I don't think so. Yang penting bisa slow mo. Slow mo bagian karyaku. Yang penting bisa slow mo. Kalau cringe masa lalu. Yang penting joget kubro. Hate comment, I don't think so. Yang penting bisa slow mo. Slow mo bagian karyaku. Kubro bagian karyaku. Slow mo bagian. Syuting Jamet Baju Catur. It's alright.